Hi, I'm here playing game with Amon Ancestral House, 50 years old, mahigit na, very level true, ha? So, asya ini an gawas. O, di ba? Makikita niyo, asya ini an gawas han amon ancestral house. Tapos, adi naman iton sakob it amon ancestral house, di ba? O, di ba? Super luma na siya. Tapos, yana, adi na nagpe-prepare na kami han pintura, di ba? So, yana, makadto naman ako igbaw. Masagka kita. Kikitaon ta an igbaw. So, amo ini an igbaw, guys. Asya iton. Ginche-check ko la. Wow, ginche-check. Amo iton hiya, di ba? Malinis na ngada. Amo iton hiya, iton view. View! Asya iton, di ba? O. Tapos naman, adi it amon mga supervisors, o, di ba? Namumurukok an supervisors. O, pak. Preparing, naghahalo-halo na han pintura nga gagamiton. So, magfi-first coating anay kita, amo it hiya an white nga color. Tapos, adi it amon ungod nga supervisor, permi it nakabantay ha amon kon nagtatrabaho kami, kay bangin daw kuno na-snack la kami. Na-snack! Asya na iton, di ba? Ginpipintura na, syempre. Kay magpipintura lagi. Tas adi hi nanay, o. Nagkikita. Di ba? O, trabaho na, guys. Trabaho. Trabaho. O, pak! Sa amo iton, dida. Nagtatrabaho na kami kay, syempre, kailangan namon matapos. Trabaho anay. Tapos ngay-an, adi it pinakaariskado tanan, o. Di ba? Adi nga nakbugtok ini time pa, ginbukod-bukod. O, ada na naman. Tas amo ngay-an adi an snack. Baw, gindagputan baw iton. Hala! Joke la. Tas adi ngay-an hi nanay, tisagka ngadto igbaw. O, kinukuring pagsaka. So, iton. Nangungusyoso dida kon ano na ba iton mayda. Kinita la baw it hiya. Kay mahiya na it hiya nga da waray pakasaka. Tas adi ako, nagsu-supervise. Supervise! Asya iton, nagpipintura na naman. Kay magpipintura lagi kita. Asya iton. Ba, work, work. So, amo na ini hiya, guys. Diri pa iton tapos. Pipinturahan pa it namon hiya hin color blue. Color blue kay no choice, asya an siring. Amo na adi, amo na it hiya, maupay, color blue. Tas adi na, nag-abihan na kami pagpintura, alas 6 na iton ngada. O, di ba? Magpipintura la it gihap kay mga tikos, ginmamalatangpos, angay pinturahan, o, di ba? Para matapos na. O, di ba, it am supervisor, nabulig gihap ha amon, di ba? O, pak, ada an pinakaarisgado han tanan. Tapos, adi na, guys, o, di ba? Asya na iton. Diri pa iton tapos. Okay, amo la adto. Buwas na la ngahaw. Thank you.